Hola, ¿qué tal amigos? Sean muy bienvenidos a mi canal Muñeco Blogger. Hoy les estaré platicando de una enfermedad que tuve y que estoy pasando, pero ya no mucho. Entonces les platicaré que hace un año me enfermé de gripa, tos y calentura. Entonces, pues ustedes saben que hace un año pues lo del coronavirus y todo estaba en semáforo rojo. Entonces yo tuve mucha tos, la tos no se me quitaba, escurrimiento nasal, mucho escurrimiento nasal. Entonces sí, iba tras doctor y nada. Entonces pues sí gasté sinceramente un poquito de dinero, ¿verdad? Entonces hasta que llegó el doctor bueno, me revisó y dijo, no, pues tú tienes esto, a lo mejor tiene los bronquios ya con inflamados o algo así, ¿ah? Y ya pues me mandaron a hacer los estudios, pero antes de eso me dieron un medicamento, que ese medicamento me hizo muy bueno. Entonces, por si alguno de ustedes está pasando por esta enfermedad o tos que ya no aguanta, pues ya se desespera, ¿verdad? Entonces les recomiendo que usen este medicamento que es muy bueno para la tos y escurrimiento nasal, muy efectivo. Con este yo me compuse. Se llama salmeterol fluticasona. Es muy bueno este medicamento. Es inhalador en polvo amigos. Entonces, si alguien de ustedes está pasando por esto, usen este medicamento. Es muy bueno y sinceramente sí, pues se me quitó lo que traía amigos. Y es todo amigos. Cuídense.